Padayon nga maghahatag sang serbisyo si Senador Bam Aquino sa sektor sa edukasyon. Napisan nga wala nini sa pwesto bilang chairman sa Senate Committee on Basic Education. Kasunod sa nangin pagbaguman sang liderato sa Senado. Sunod kay Aquino madamo sa nangin programa sa sulod sang pulo ka bulan bilang chairman sa mga committee sa nangin hatagan ng Committee on Education sang 1.34 trillion pesos nga budget. Nagapati man si Aquino nga kinahanglan nga ipahigad gidanay ang away politika kung sa Luzon gid sa krisis sa edukasyon ang kinahanglanon. Manumduman nga nagbago ang liderato sa Senado sang nagligad nga Mayo 11 sa nirapektado man ang mga committee at chairmanships. Kasabay ng pagbabago ng liderato sa Senado, hindi na po tayo chairman ng Committee on Basic Education. Sa loob ng 10 buwan, ginawa po natin ang ating mandato, tinupad ang mga pangako at nagtrabaho para po sa inyo. Kapag sineseryoso, may sense of urgency at kapag sinasantabi ang away politika, mabibigyan ng solusyon ang krisis sa edukasyon.